Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa fil ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu dzalika minasy syahidin waz zakirin. Allahumma subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Birahmatika ya arhamar rahimin. Hadirin wal hadirat, ummi, ayah, aduen adoe pendengar dakwah yang Allah muliakan. Segenap untaian syukur tak henti saban sari hana pri geutanyoe peusampoe keu hadirat Po teu Allah, di mana Allah hingga bak malam nyoe mantong neubri keuseumpatan udeb keu geutanyoe dumna. Di teungoh le that ureuëng nyang ka maté, alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe mantong udeb. Bahkan kon hanya seukeudar udeb, geubri seuhat lé Allah. Kon hanya seukeudar seuhat, geubri seumpat lé Allah. Neupeugah lé Nabi, dua boh nikmat yang sering manusia lupa akan dirinya. Pertama, as-sihah, kesehatan. Yang kedua, al-faragh, kesempatan. Hana guna udeb meunyoe sakét. Keupeue guna seuhat meunyoe hana seumpat? Alhamdulillah, malam nyoe geutanyoe udeb. Lheueh udeb seuhat, lheueh seuhat seumpat. Beumeutuwah lôn, malam nyoe na ureuëng di gampông nyoe cukôp hawa geudeungoe dakwah. Udeb geuh, seuhat geuh, tapi hana geubijak lakoe geuh. Lakoe bangai. Tapi geutanyoe udeb, seuhat, seumpat. Na ureuëng udeb, tapi sakét. Na ureuëng udeb, tapi meupeunyakét. Na ureuëng udeb, tapi cirit. Tanyoe udeb, seuhat, seumpat lom. Bahkan nyang leubeh gawat lom, kon hanya seukeudar udeb, kon hanya seukeudar seuhat, kon pula karena hanya seukeudar seumpat. Geubri iman lé Allah. Nyoe hareuga meuhai. Hana guna udeb geutanyoe meunyoe hana seuhat. Keupeue teuh seuhat meunyoe hana seumpat? Keupeue teuh na seumpat meunyoe hana iman? Na ureuëng seumpat, na manusia seuhat, na manusia udeb, tapi hana iman. Hana guna udeb. Maka di antara nyang geuyue bak geutanyoe lakée sabe bak Allah, gadée bak Allah. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wahsyurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbitna ma'al iman, wa akhrijna minad dunya ma'al iman, wa khaddim lana minal jinni ma'al iman. Lakée bak Allah. Na tom doa lagée nyan, mi? Talakée bak Allah, "Ya Allah, neupeuudeb kamoe lam iman, neupeumaté kamoe, ya Allah, lam iman. Ya Allah, neupeusapat kamoe singoh di mahsyar ngon iman, neupeutamong lam syeuruga Droeneuh, ya Allah, ngon iman." Pakon payah talakée iman beuna sabe? Kareuna na manusia, Teungku meutuwah mi nyang mubahgia. Watée uroe iman, watée malam kafé. Na ureuëng watée malam iman, watée uroe kafé. Na manusia beungoh iman, seupôt kafé. Na manusia watée seupôt iman, watée beungoh Ahok. Ai, teugalom keudamai Islam. Kafé, pakon? Kareuna iman nyoe Allah nyang bi, iman Allah nyang jok. Hana mandum manusia geujok iman lé Allah. Hana mandum manusia geubi iman lé Allah. Hanya manusia-manusia yang Allah kehendaki saja yang Allah berikan iman. Nyoe keuh nyoe nyang geukheun sabe bak mukadimah pidato, "May yahdihillah fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah." Bila ada manusia yang Allah sesatkan, maka tak ada satu pun manusia yang mampu memberikan petunjuk kepadanya. Bila na manusia ka geubri peutunyok lé Allah, sungguh manusia nyan pih hana soe ék manusia nyang ék peusesat ureuëng nyan. Iman. Kalon tuboh geutanyoe nyoe. Tuboh geutanyoe nyoe na makna, na manfaat bila na iman. Geubri mata lé Allah, ngon mata jeuet takalon, ngon mata jeuet ta-eu, ngon mata jeuet taglib. Untông na mata, kareuna na mata lagaklah panggong indah bak malam nyoe. Kursi ubé raya, kalau hana cuma dua. Neukalon nyan segala macam pernak-pernik luar biasa. Tamah ujoe rintik-rintik lom. Nyoe kon cukup romantik. Ingat keu masa muda jameun kayong ni. Lam ujeuen tacét kuaci ngon calon lakoe teuh jameun. Nyan ban nikmat mata geubri lé Allah. Kareuna na mata deuh takalon alam semesta. Kareuna na mata indah lapangan nyoe, kareuna na mata indah panggong nyoe. Meunyoe hana mata, kiban nyoe? Hana guna panggong indah lagée nyoe meunyoe hana mata. Maksud nyoe buta. Hana payah tapeugét indah that. Maka jih di ureuëng buta, jih meulampu hana payah. Pakon? Kareuna hana geukalon ureuëng seupôt-seupôt mata. Hana geukalon. Tapi nyang leubeh bahaya kon seupôt mata, mi seupôt até. Nyang ceumeucue uroe nyoe ureuëng seupôt mata, peuseupôt até. Seupôt até. Nyang teumeunak uroe nyoe seupôt mata atau seupôt até? Seupôt até. Nyang cok péng gob uroe nyoe seupôt mata atau seupôt até? Seupôt até. Nyang cok peurumoh gob lawét nyoe seupôt mata atau seupôt até? Seupôt mata. Buta seupôt lom. Kon meumata, meusaboh tuboh ka seupôt. Mi, nyang cok lakoe gob, nyang seupôt mata atau seupôt até? Pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Pancuri leumo mata that lisék, pancuri jiék lam seupôt buta. Pancuri suboh cukôp that garang, pancuri seumayang nyang le meudesya. Pancuri inong beukeunong parang, pancuri agam peulakor nama. Na peulakor inong. Macam-macam dum. Geubri mata lé Allah, jineukalon lé mata nyoe. Ladôm ureuëng payah geupakée kacamata, kadang min plus, macam-macam. Tapi ada kalanya droeneuh ka tuha, umu ka senior, ka 70 thon, umu ka 80 thon, dan neureukuk hana lé meuri, toh ulée teuôt, toh ulée droeneuh. Tapi hana mantong gleh mata, mantong trang geubri mata lé Allah. Watée mantong trang geubri mata lé Allah Subhanahu wa Taala, padum na le mata nyoe ta-eu Quran. Padum na le mata nyoe tamutalaah kitab, padum na le mata nyoe takalon alam semesta nyang indah luar biasa, sehingga meutamah iman geutanyoe. Ureuëng-ureuëng nyang zikir keupada Allah Subhanahu wa Taala, ureuëng-ureuëng nyang tem meutasbeh Allah Subhanahu wa Taala, nyang tem seubut-seubut nan Allah Subhanahu wa Taala. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, ureuëng-ureuëng nyang tem tafakkur ateueh alam seumeusta. Takalon ujeuen, ngon ujeuen mantong malam nyoe, nyoe peulajaran geutanyoe. Maka watée ujeuen lagée nyoe geuyue lé Nabi, hai, meunyoe peureulée ujeuen na manfaat, meudoá. Kheun lam até, kheun bak babah, "Allahumma sayyiban nafi'a." Ya Allah, neupeugét ujeuen malam nyoe, ujeuen nyang membawa keberkahan kepada kamoe. Maka ujeuen nyoe geupeugét lam Quran sebagai air yang diturunkan Allah dari langit, dari langit geupeutrön ujeuen lé Allah. Ma'an tahura, air suci dan menyucikan. Meunyoe tanyoe teungku tabaca kitab mulai daripada Matan Takrib, tabaca kitab Bajuri, baca kitab I'anah, baca kitab Mahli, baca kitab Sabilal Muhtadin, tanyoe-tanyoe nyang beujaweueb. Nyan, ie nyang peurtama nyang geuseubut teuntang ceurita ie mutlak, lazimnya adalah ma'us sama, ie langét. Nyan ie ujeuen nyoe. Ie ujeuen nyoe sehat, ma'ul mubarakah, ie ujeuen. Ie ujeuen nyoe ie nyang membawa kepada keberkahan mi. Jameun ureuëng sikeuteun ujeuen, jameun di gampông lôn ideh asai na ujeuen, nyan cok aju peuleupeuek-peuleupeuek pineung peuduek inan babah pineung, ikat. Lheueh ikat peue tujuan, atau tukoe u ikat supaya itreun ie ujeuen. Itamong lam ember, itamong lam drom, cok ie nyan geujieb, ngon ie nyan geumanoe, ngon ie nyan geumeusuci. Maka sehat-sehat. Maka mi droeneuh hana masalah dan duek lam ujeuen pih. Sehat ujeuen nyoe, beureukat that ujeuen. Ha? Kalon kiban kalon. Payong geumat keudroe ka. Ka luar biasa, hantom pernah lôn, hantom pernah teungku lôn dakwah ureuëng geuduek lam ujeuen payong saboh. Nyang keu lam gampông nyoe. Nyang payah tapeugah nyang pat na kamera nyoe, peue daerah YouTube tu. Hei, ureuëng gampông meunasah, meunasah mé adan. Cinta keu Nabi. Nyan ureuëng nyoe nyang paleng lom meurumpok syafaat Nabi. Inoe leubeh neuduek di tenda, keunoe bak teungoh neuduek. Nyang mulia that. Memang lagée nyoe keu tanyoe luar biasa, meunyoe Sigli, Pidie nyan hana pun tapeugah habéh. Peue bak kamoe deh ka mulai pudar ureuëng deungoe kisah-kisah Nabi. Nyan ie ujeuen, hai, lôn na pernah lôn jak rumoh sakét jiwa. Kon lôn tamong rumoh sakét jiwa. Na lôn ba ureuëng rumoh sakét jiwa. Rupanya, rupanya mi, salah saboh cara terapi ureuëng beupuléh sakét jiwa manoe ujeuen. Itu manoe ujeuen, bum, itu manoe ujeuen. Itu manoe ie ujeuen ureuëng pungo nyan sehingga puléh. Maka meunyoe na ureuëng pungo lam gampông, geumanoe ujeuen. Mi, aneuëk tanyoe bahkan droeneuh jameun, geuyue manoe ujeuen lé mak teuh hai nyak, kaya manoe ujeuen keudeh pakon, sehat manoe ujeuen nyan. Sehat. Maka aneuëk tanyoe mi meutuwah nyan yue manoe ujeuen. Teungku, sakét ulée manoe ujeuen. Sakét ulée meunyoe 24 jeuem manoe ujeuen. Meunyoe 24 jeuem manoe ujeuen kon meu-ulée sakét. Ban saboh tuboh sakét. Tanyoe mi meunyoe stres le masalah, masalah i rumoh, masalah i luwa rumoh, masalah ngon-ngon teuh, masalah ngon rakan-rakan, masalah ngon sahabat-sahabat teuh. Ubena dum masalah, hak tamanoe ujeuen, gadôh masalah. Bahkan ipat i Banda Aceh, karena hana itoh ujeuen, ipeugötlah ie seumacam shower. Ie dari ateueh, maka jih manoe bék salah. Le that ka ureuëng salah manoe, sehingga manoe hana jeuet keu ubat. Padahai geupeugah lé Nabi, manoe nyan peue lom manoe-manoe sigohlom suboh, jeuet keu ubat. Mai tanyoe hana jeuet manoe sigohlom suboh. Malée. Oke, mudah-mudahan beuklam. Padahai hana cit geuyue manoe inan, manoe beubeutôi. Mulai singoh beungoh suboh manoe. Kiban cara manoe, cok gayong. Lheueh cok gayong, cok ie. Cok ie lam gayong, lheueh nyan bot jaroe. Beumanyang aju bot sampoe habéh manyang. Lheueh nyan, plè teuh bacut-bacut bak ubon-ubon neuplè. Bacut, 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 bacut. Nyan babah droe meunoe. Mi, pakon meunan, pakon habéh. Nyan untuk melatih pernapasan. Ya, neukalon, tanyoe kon manoe. Ulikot keudeh. Sehingga habéh ie saboh kulah, bulut hana. Karena salah manok, padahai manok mantong membawa keberkahan. Nyoe barô yue jeuet. Na mata. Geubri jaroe lé Allah, ngon jaroe jeuet tamat, ngon jaroe jeuet tageue, ngon jaroe jeuet taluek mi. Tiga-tiga meuluek atra droe, tiga-tiga meuluek atra gob. Ngon jaroe, ha, ngon jaroe. Geubri jaroe lé Allah. Geubri gaki, ngon gaki jeuet tajak, ngon gaki jeuet tajak, ngon gaki jeuet tadong, ngon gaki jeuet taplueng gara-gara na gaki. Geubri punyueng lé Allah, ngon punyueng nyoe jeuet tadeungoe, jeuet tadeungoe dakwah malam nyoe gara-gara na punyueng. Neubayangkan Teungku meutuah ummi nyang mubahgia bila geutanyoe hana punyueng. Lé prip. Bak lapangan bola nyoe, nyan main bola, yue prip, prip. Hana deungoe. Nyan kheun kleu prip, bahasa Indonesia, tuli peluit. Nyan kleu prip. Pakon tanyoe hana kleu prip? Karena geubri punyueng dan pendengaran lé Allah Subhanahu wa Taala geubri bak geutanyoe. Sehingga tadeungoe, bahkan mi geubatasi punyueng geutanyoe, geubatasi, geubatasi. Na éh na jarak deuh tadeungoe, éh na jarak nyang paleng toe, éh na jarak nyang paleng jiôh. Na sidom teungoh ipake sampéng punyueng geutanyoe ngon lakoe. Hana tadeungoe lé geutanyoe bak punyueng tanyoe, geubatasi pendengaran jarak dekat. Beureutoh bom idéh Jakarta, hana geudeungoe lé ureuëng meunasah mé adan nyoe. Pakon? Karena geubatasi jarak jauh punyueng geutanyoe. Mi, bahkan ék punyueng geutanyoe masam geupeugah lé Allah. Atau rasa-rasa? Ék punyueng geutanyoe masam geupeugah lé Allah. Pakon masam abi? Supaya bék tamong sidom. Nyoe seandai jih ék punyueng geutanyoe mamèh meuseu. Lagèe tapajoh adèe kak nah meuseu. Nyan meunyoe ék punyueng mamèh lagèe adèe kak nah, tabeudôh éh singoh beungoh, umpung sidom meusaboh punyueng. Untông masam pakon? Karena sidom hana galak nyang masam-masam. Ireuôh geutanyoe meunan cit, nyan bak tuboh daun mantong. Dalam tapeugah jantong, dalam tapeugah ginjal, dalam tapeugah berbagai macam peue-peue nyang na lam tuboh geutanyoe. Geubri lidah lé Allah jeuet tarasa, toh mamèh, toh tabeue, toh phét, ngon idong jeuet tatubèe, toh khieng, toh khong, toh hanying, toh bangah, mandum jeuet tatubèe. Ngon babah, ngon babah jeuet taseumajoh, ngon babah jeuet tajép ié. Ngon babah jeuet tapiep rukok, ureuëng agam jeuet tapiep rukok ngon babah. Nyang hana babah ngon peue tapiep rukok? Ngon punggong. Hana mungken lah. Geupiep rukok, maka beda ureuëng beda rukok, beda akai beda rukok, pat beda geuduek beda rukok. Lagèe kheun lah hikayat rukok. Na tom deungoe hikayat rukok? Aneuk muda piep samsu nyang hayeue piep ganja. Oh, pane hayeue kampung ho. Aneuk sikula piep rukok nu, lakoe guru piep LA. Keureuja kantô piep Marlboro, keureuja beko piep nomor sa, Panama rukok jameun. Gudang garam rukok dukon, rukok ôn geupiep lé ureuëng tuha, rukok GP dipiep lé awak Medan. Samsu itam geupiep lé ureuëng kaya, aneuk kuliah jipiep Magnum, di Teungku Imum geupiep Surya, nyang ék jaloe piep Marco Polo, keureuja senso piep Sampoerna, nyang ba becak piep Komando, nyang jomblo-jomblo Mirah Mata. Hana mampu piep awak nyoe. Jadi, ka keuh meujaga bak pos jaga, meudawa, meusalop-salop inan. Dawa peue dawa droe nyoe, nyang meudawa, meudawa masalah seumayang, teungku, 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 nyang sabe droe-droe, sabe-sabe teungku. Kai kon teungku, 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 sabe droe-droe. Teungku, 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 ha, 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 ha. Tanyoe meunyoe taseumayang, ha, meunyoe taseumayang, dibi geuntot, ha, ha, na bateue seumayang? Bateue lah. Ha, meunyoe bateue, na wajéb keu seumayang lom? Wajéb lah. Nyang watée wajéb, na wajéb rhah muka dan seumayang? Wajéb lah. Nyang keu inan nyang peunasaran lôn, masa nyang toh geuntot punggong nyang tarhah muka? Karena sama-sama bangai, jaweueb laju, hai. Idroe keuh watée ka troh geuntot ikeue kawan ramé nyang malée muka kah peue punggong kah. Ai muka, maka jih muka nyang rhah. Mai droe keuh meunyoe punggong droe keuh malée, punggong ka rhah. Malée lagée nyan dawa. Kah hana manfaat. Selawat dan saleuem kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Mi, dari 124 ribée droe Nabi Rasul, geupiléh lé Allah 315 droe Nabi Rasul. Dari 315 geupiléh 25 Nabi Rasul tersebut dalam Al-Quran. Wajéb geutanyoe pelajari, wajéb geutanyoe hafai, wajéb geutanyoe yakini. Dari 25 geupiléh limong Rasul nyang ulul azmi. Dari limong geupiléh dua, Nabi Allah Ibrahim alaihissalam geugelar Khalilullah. Nyang keudua, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam geugelar dengan Habibullah. Dari dua geupiléh sidroe, nyan keuh nyan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyang bak malam nyoe geutanyoe peringati akan keulahirannya, seudangkan bunoe-bunoe ka geutanyoe peugét khanduri. Sebagai bukti, di antara bukti-bukti geutanyoe ka cinta deungon Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kepada keluarga droeneuh nyan, para sahabat, para tabi'in, para tabi'ut tabi'in, para ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar nyang na sidroe dua di ateueh rhueng donya nyoe. Mi, mulia gampông kareuna teungku. Mulia nanggroe kareuna abu. Nyan kuta krueng nyang tong ngon droeneuh nyoe pat. Pat tateupeue kuta krueng nyan? Kareuna na abu kuta krueng. Kareuna ulama. Blang Bladeh pakon teukeunal Blang Bladeh? Blang Bladeh pakon teukeunal? Oh, gara-gara keuripèk. Kon, na Abu Tu di Blang Bladeh, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Lhok Nibong. Kareuna na Abu Lhok Nibong, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Panton nyan kon hanya teukeunal ngon gara-gara pisang salé. Tapi na Abu Panton, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Aceh Barat Woyla, Abu Ibrahim Woyla, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Seulimum, Abu Seulimum, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Labuhan Haji pat, kareuna Abuya Muda Wali, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Paloh Gadeng kareuna Abu Paloh Gadeng, Allahummaghfir lahu. Teukeunal Ulèe Titi kareuna Abu Ulèe Titi. Teukeunal Krueng Lintang kareuna Abu Krueng Lintang, Allahummaghfir lahu. Rupanya gampông-gampông inoe i Aceh, daerah-daerah inoe i Aceh, tatupat daerah nyan, tatuoh daerah nyan, na peureunah tajak u daerah nyan, kareuna na ulama, na gurèe, na ureueng além, na ureueng malém lam gampông nyan, maka mulia. Maka geupeugahlah ulama nyoe, teungku nyoe, sebagai sirajan wa munira, lampu penerang di teungoh alam gelap gulita. Gara-gara na teungku taturi, toh droe teuh toh gob, toh ata droe teuh toh ata gob, toh hak droe teuh hak gob, toh tanoh droe teuh toh tanoh gob, toh silop droe teuh toh silop gob. Toh peurumoh droe teuh toh peurumoh gob, toh lakoe droe teuh toh lakoe gob. Nyan kareuna na teungku geupeuturi, geupeugah teungku, "Hai, nyoe lakoe gata, jih lakoe gob. Nyoe peurumoh droeneuh, jih peurumoh gob. Nyoe silop droeneuh, jih silop gob. Nyoe tanoh droeneuh, jih tanoh gob." Pakon teungku peurumoh nyan. Seandai jih hana teungku lam gampông, maka gelap gulitalah gampông lagèe lampu nyoe. Meunyoe seandai jih hana lampu panggong malam nyoe, hana lampu jalan malam nyoe, seupôt buta. Droeneuh hana neukalon lôn, lôn hana lôn kalon droeneuh. Droeneuh hana neukalon ureueng meukat kacang, ureueng meukat kacang hana neukalon droeneuh. Kacang pih hana takalon. Pakon? Hana lampu. Wabna lampu keu malam nyoe, indahlah. Wabna lampu keu malam nyoe, peungeuhlah, luar biasa meujeureulah. Peue sabab Teungku meutuwah nyang mubahgia? Kareuna na lampu. Nyoe keuh nyoe umpama. Woe rumoh untuk buka kitab. Peue nan kitab? Bidayatul Hidayah, karangan Imam Ghazali. Ka lheueh geusyarah. Soe syarah? Imam Nawawi Al-Bantani. Lam kitab peue geusyarah? Lam kitab Maraqi Ubudiyah. Kiban geupeugah inan, Ngon geutanyoe na lhèe macam geuboh umpama. Na ngon masalul ghadha, na ngon geutanyoe mi lagèe makanan. Peureulèe keu ngon lagèe peureulèe geutanyoe keu makanan, nyan kheun masalul ghadha. Peureulèe keu ngon lagèe peureulèe tanyoe keu makanan, masalul ghadha. Tho nyan, neupeugah lé Imam Nawawi Al-Bantani, ai humul ulama, mereka adalah orang-orang alim, mereka adalah para ulama. Artinya, peureulèe geutanyoe keu ulama lagèe peureulèe geutanyoe keu makanan. Bahkan neupeugah lé Imam Abu Hanifah, peureulèe tanyoe keu ulama, peureulèe tanyoe keu ileumèe, leubeh peureulèe daripada peureulèe geutanyoe keu makanan. Makanan paleng siuroe lhèe goe mi, bu beungoh, bu cot uroe, bu seupôt. Tapi peureulèe keu ileumèe tiep saat, tiep kutika, tiep watèe. Pakèk bajèe beuna ileumèe, pakèk peci beuna ileumèe, pakèk ija krông beuna ileumèe, pakèk silop beuna ileumèe, tamong rumoh beuna ileumèe, teubiet rumoh beuna ileumèe, jak bak jalan beuna ileumèe, tamong WC na ileumèe, teubiet WC na ileumèe, seumajoh na ileumèe, deuh seumajoh na ileumèe, duek lagèe nyoe na ileumèe, jak beulajar na ileumèe, jeuet beulajar na ileumèe. Mandum na ileumèe. Maka neupeugah lé Imam Abu Hanifah, peureulèe tanyoe keu ileumèe jauh leubeh peurlu daripada peureulèe keu geutanyoe keu makanan. Makanan hana that peunteng. Tiep uroe lhèe goe, ileumèe tiep uroe. Ai humul ulama, hai mi maka neupeumulia teungku lam gampông. Neupeumulia teungku lam gampông. Droeneuh meunyoe na aneuk meusaboh dua, aneuk-aneuk dara, bèk droeneuh. Meunyoe droeneuh sayang keu teungku. Hana aneuk dara nyang lagak-lagak, nyang cantik-cantik, bèk capik-capik. Nyang cantik-cantik, nyang lagak-lagak, na teungku lam gampông ka lheueh meukawen, neupeukawen ngon aneuk droeneuh. Mulia tanyoe meunyoe na malém teuh teungku. Hana peureulèe malém that aré jih. Reutak-reutak lôn ka jeuet. Kon ngon lôn, lôn ka lôn kawen. Kon ngon lôn, artinya, neupeumulia teungku, bèk tanyoe barô mulia teungku watèe maté ma, watèe maté ya, watèe ureueng syik, barô mulia teungku nyang peugah deungon teungku, nyak seumanoe, ayah lôn siat. Teungku, nyak seumanoe, peurumoh lôn siat. Teungku, nyak seumanoe, aneuk lôn siat. Watèe ka maté barô tayue seumanoe. Meulasah hantom deuh, u balè hantom deuh, u dayah hantom deuh, watèe majelis taklim hantom deuh, geukheun teungku, neuba bak dor seumer mantong keudeh. Pakon? Karena jih persoalan, tanyoe hana mulia teungku. I Aceh nyoe le that teungku, ramé ulama inoe i Aceh. Ileumèe geutanyoe mantong leubeh, tinggai geutanyoe sagai. Tatem puhan meungon ngon teungku, tatem puhan tameungon ngon ulama. Ai, humul ulama, masalul ghadha. Nyang keudua, ngon geutanyoe nyan na model geupeugah lé Imam Ghazali, masalud dawa, lagèe ubat. Na ngon lagèe ubat, kiban ngon lagèe ubat, peureulèe keu ngon lagèe peureulèe keu ubat. Pajan peureulèe keu ubat? Watèe sakét. Na ngon peureulèe tameungon ngon jih lagèe geutanyoe meungon peureulèe keu ubat. Artinya, meunyoe treb that tameungon ngon jih, tanyoe-tanyoe jeuet keu peunyakét. Treb that tameungon ngon jih, tanyoe-tanyoe jeuet keu peunyakét. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, mulia that nyan. Nyang keulhèe, na ngon masalud da, lagèe peunyakét. Nyan ngon lagèe peunyakét, hana mandum manusia nyang mau akan peunyakét, hana mandum manusia nyang galak keu peunyakét, hana mandum manusia galak seunang keunong peunyakét, hana. Pakon hana? Karena menyakitkan, sakét tuboh meunyoe na peunyakét. Maka, meunyoe na ngon-ngon talakèe peunyakét, gèt thèe. Nabi geuyue piléh ngon-ngon nyang gèt. Maka, na teungku lam gampông neumeungon, boh teungku inong atawa teungku agam. Na ulama lam gampông neumeungon, neuteumanyong, neudiskusi. Nyan na masalah konsultasi, neutanyong bak teungku. Nyan di antara cara-cara geutanyoe tapeurunoe teungku, tapeumulia akan gurèe-gurèe geutanyoe, takzim keupada ureueng-ureueng nyan bagian daripada geutanyoe ka galak teuh akan ileumèe Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian takzim wa ikraman lôn tuan kepada Abi Mungsi masjid, Abi Mung Gampông. Kemudian nyang lôn tuan muliakan Abi Abati, pimpinan-pimpinan dayah nyang na lam gampông nyoe atau lam gampông-gampông laén, pimpinan majelis taklim, Balai-balai pengajian, balai-balai beuet nyang na lam gampông nyoe atau lam gampông-gampông nyang laén nyang ka troh teuka keunoe bak malam nyoe untuk geupeubeureukat acara geutanyoe bak malam nyoe. Kemudian nyang mulia Teungku Keuchik, Teungku Tuha Peuet, Tuha Lapan, Tuha Pakat, Tuha Adat, tokoh cendekiawan, tokoh agama, tokoh masyarakat nyang ka troh teuka keunoe bak malam nyoe. Kemudian nyang mulia Bapak Danramil, bila na troh teuka atau nyang mewakili, Bapak Kapolsek atau nyang mewakili, Kepala Dusun, Imum Dusun, Ketua Pemuda, Ketua Panitia, Umi Ayah Adun nyang mulia, kemudian nyang geutanyoe muliakan Teungku Imum John nyang ka geusumbangkan kasidah nyang luar biasa kepada geutanyoe beuna, sehingga geutanyoe teuingat keu akan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meunan pula nyang mulia kepada Teungku Sound System dan seluruh hadirin wal hadirat yang dimuliakan Allah, nyang hana ulôn tuan sebutkan satu persatu, tapi bak malam nyoe mandum mulia, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, ka padum-padum malam ulôn tuan dakwah, na nyang meurumpok ujeuen dan na nyang hana meurumpok ujeuen. Dan alhamdulillah bak malam nyoe meurumpok ujeuen. Beuklam lôn dakwah di dayah Serambi Meukah, di Meulaboh, woe bunoe beungoh rot Banda Aceh, kemudian troh bunoe teuka. Singoh beungoh ideh, singoh malam singoh ideh di Cut. Nyoe ka buet meubuta-buta, teuh-teuh meurumpok lé ujeuen, teuh-teuh hana ujeuen. Maka walaupun ujeuen bak malam nyoe tapeugah haba bebe dideungoe, bebe mampu. Nyang peunteng na naseuhat keu geutanyoe, watée neuwoe untuk na faedah, na peue nyang neupuwoe sehingga na manfaat keu geutanyoe. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, sebenarnya tiep thon tapeugét mulod dan tiep thon ada kalanya tapeugét dakwah mulod. Karena tiep thon tapeugét dakwah mulod dan tiep thon tapeugét mulod, teuntée lé geutanyoe ka tatusoe. Pertama, soe ayah Nabi ka tatusoe, soe mak Nabi ka tatusoe, padum droe aneuk Nabi ka tatusoe. Kemudian, pat lahé Nabi ka tatupat, pat wafeuet Nabi ka tatupat, pat kubu Nabi ka tatupat, mandum ka tatupat. Bahkan tanyong lé gob, pajan lahé Nabi, buleuen Rabiul Awal, nyan pih ka tateupeue. Watée tanyong lé gob, pajan lahé Nabi, oh, 12 Rabiul Awal, thon gajah, nyan pih ka tateupeue. Tapi kadang-kadang aneuk-aneuk miet geutanyoe, watée tanyong bak geutanyoe, "Mak, oh mak, mak, oh mak, pakon lahé Nabi thon gajah?" Nyan nyang tanyong lé aneuk miet. Kadang-kadang na ureuëng chik hana geujaweueb. Watée tanyong bak mak, "Mak, pakon lahé Nabi geukheun ngon thon gajah?" Jaweueb lé mak, "Kareuna le that gajah bak masa nyan." Hana geuteupeue jaweueb. Ladôm watée tanyong lé gob, "Hai Teungku, pakon Nabi Muhammad lahé thon gajah?" Kareuna watée nyan hana kaméng. Tanyong lé aneuk, "Hai mak, i Arab nyang le kon unta, pakon lahé Nabi thon gajah, pakon han thon unta?" Ka, nyoe malam nyoe teungoh neuduek lam ujeuen nyang ubé raya nyoe, neudeungoe bacut, supaya geutanyoe teusadarkan pakon Nabi sallallahu alaihi wasallam geulakab lahé ngon thon gajah. Meunoe mi, jameun di Yaman, jameun di Yaman, na sidroe raja nyang cukôp zalim, cukôp zalim raja nyan. Raja nyan geuboh nan Zunuwas. Cukôp zalim raja nyan mi geuboh nan Zunuwas. Kiban tingkat zalim raja Yaman bak masa nyan? Zalim raja Yaman bak masa nyan kon hanya seukeudar jibeuet hareuga BBM. Zalim raja Yaman bak masa nyan kon kareuna hanya jibeuet hareuga seumbako. Zalim raja Yaman bak masa nyan kon hanya seukeudar jibeuet hareuga Pertalite. Tapi zalim raja Yaman bak masa nyan, ubena manusia nyang hana seutuju ngon jih. Ubena rakyat Yaman nyang hana galak iyue lé jih, mandum jipoh maté. Khususnya ureuëng-ureuëng nyang beuragama Nasrani. Lam riwayat geupeugah, 220 ribée droe. 20 ribée droe ureuëng-ureuëng Nasrani nyang na di nanggroe Yaman habéh jipoh lé Raja Zunuwas. Nyang ban tingkat zalém Raja Zunuwas nyoe. Raja Zunuwas nyoe dari suku Himyar, beragama musyrik, menyekutukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiban cara ipoh? Cara ipoh mi meutuah, ikueh. Ikueh parék. Lé ikueh parék itot apui. Icok ureuëng-ureuëng Yaman bak masa nyan sidroe-droe, hop, itiek lam apui. Icok lom itiek lam apui. Icok lom itiek lam apui. Icok lom itiek lam apui. Sehingga 20.000 droe ureuëng-ureuëng nyang beragama Nasrani di nanggroe Yaman bak masa nyan mandum teupanggang udeb-udeb lam apui lam parék nyan. Beureuséh lagée geutanyoe tot broh lam meutuha. Lheueh tatiek broh, tacok apui, tatot, tacok minyeuk, taplé, apui, tatot, lalu ibeudôh teuh asam luar biasa. Ubena broh nyang na lam meutuha nyan mandum tutong meunan kheueh bak umpama jitot ureuëng-ureuëng lé Raja Zunuwas 20.000 droe. Tapi mi meutuah nyang mubahgia, dari 20.000 nyang jitot, na sidroe ureuëng nyang beragama Nasrani geuteumé plueng. Ho geuplueng? Keudeh u nanggroe Syam. Keudeh u nanggroe Syam geuplueng. Soe nan nyang plueng nyan? Zu Sa'labain geuboh nan lam seujarah. Zu Sa'labain nyoe watée geukalon dum ureuëng ka abéh geuplueng, ka abéh itot. Gobnyan ureuëng ka abéh geuplueng kareuna yo, tapi idrop lé Raja Zunuwas, itiek lam parék su'um luar biasa, itot apui pih ubé raya hu, abéh dum maté, gobnyan meugeuplueng teuk. Ho geuplueng? Keudeh u nanggroe Syam. Di nanggroe Syam na sidroe raja. Na sidroe raja. Agama raja Syam bak masa nyan Nasrani. Sehingga meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, meuminggu-minggu, jiplueng lah Zu Sa'labain nyoe keudeh u nanggroe Syam. Troh ukeue hadapan raja Syam, dilapor lé Zu Sa'labain. "Wahai tuanku raja nyang na di nanggroe Syam, ulôn tuan nyoe Zu Sa'labain dari nanggroe Yaman. Lôn plueng meuuroe-uroe, meuminggu-minggu, meubuleuen-buleuen sehingga troh teuka ukeue hadapan raja." "Pakon taplueng?" geukheun lé raja. "Kareuna ubena syedara-syedara lôn, ureuëng-ureuëng nyang seuagama ngon lôn, mandum jipoh. Jitiek lam parék, jitot apui, jitot udeb-udeb sehingga le syedara-syedara kamoe, ureuëng-ureuëng nyang seuagama ngon kamoe maté mandum. Lôn teumé plueng keunoe, wahai Raja Syam." Peugah bak Raja Syam, "Wahai tuanku Raja Syam, neubri bantuan keupada kamoe, neukirém bantuan keupada ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, sehingga Raja Zunuwas bék jipoh lé rakyat Yaman, bék jipoh lé ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, khususnya nyang beragama Nasrani." Beungéh di Raja Syam. Lheueh beungéh geupeugah bak Zu Sa'labain, "Hai Zu Sa'labain, meunyoe lagée nyoe laporan gata, ka abéh jipoh di ureuëng-ureuëng nyang seuagama ngon geutanyoe, maka jinoe lôn kirém surat. Lôn kirém surat lakée bantuan keudeh bak saboh nanggroe. Bak soe? Keudeh bak Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah." Geutanyong, "Pakon keudeh u nanggroe Habasyah geulakée bantuan?" Kareuna meunurot kisah bak masa nyan nanggroe Habasyah keukuatan militer ka kreueh bak masa nyan. Prajurit ramé, teunaga-teunaga militer ramé, pasukan-pasukan prajurit le, sehingga geukirém teuk surat. Keu soe geukirém? Keudeh keu Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah. Kirém teuk peugah surat. Meunyoe bahasa tanyoe meunoe, geukheun lé Raja Syam, "Wahai Tuanku Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah, neubi bantuan keu ureuëng-ureuëng nyang na di nanggroe Yaman, kareuna Zunuwas abéh jipoh dum manusia, 20.000 droe itot udeb-udeb." Hak geukirém surat. Geulakée bantuan. Geutanyong ilôn, "Hai Teungku, pakon geukirém surat? Pakon han geukirém WA mantong? Gohlom na WA mi bak masa nyan. Pakon han geutelepon? Gohlom na telepon. Mé peuruséh lagée droeneuh kirém surat jameun ka na. Watée neuphon-phon jameun, teugohlom neumeukawen ka neukirém surat." Maka rata-rata ureuëng-ureuëng jameun nyan tadeungoe ceurita aneh-aneh, tanyoe peue lagak-lagak tulisan. Kon lagée tanyoe, jinoe dokto sibrok-brok tulisan kadu. Ureuëng jak sikula sibrok tulisan ka leubeh nyoe. Meunyoe geutuléh ngon jaroe. Tapi meunyoe bak HP dak ureuëng hana jak sikula pih göt tulisan. Ureuëng jameun lagak that tulisan, ada kalanya peugöt ijazah keudroe. Nyan ladôm meunyoe peugöt tulisan. Oh, Ulôn sura-sura cinta. Peugah watée malam. Tuléh, angén malam peutroh saleuem. Peungeuh buleuen malam jula. Ulôn rindu sidroe ureuëng that meukareueng dalam dada. Ya, tuléh pantôn. Kirém. Teungoh balak. Nyan meunan di antara cara-cara nyang geukirém. Meunan kheueh umpama lôn neuk peugah, Raja Syam geukirém surat keu Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah, sehingga beurangkatlah Raja Najasyi nyang na di nanggroe Habasyah, geupeurintahkan dua droe panglima. Soe nan panglima nyan? Peurtama lam riwayat geuboh nan panglima nyan Aryad. Nyang keudua geuboh nan Abrahah. Aryad dan Abrahah beserta ribuan pasukan geukirém lé Raja Habasyah keudeh u nanggroe Yaman. Treb pat treb, ka troh keudeh dum pasukan, singkat haba tapeugah, sehingga meulolah, pakailah, pranglah antara Raja Zunuwas dan pasukan bersama Aryad Abrahah dengan pasukannya. Ka keu muprang, muprang jameun beda ngon muprang jinoe. Nyang muprang baroesa beda pakai aneuk udeb. Nyan awai pane na kan pakai peudeueng, tang ting, tang ting, tang ting, tang ting, su peudeueng. Ha, muprang. Tiga muprang, dua go, lhée go. Ancô talolah Raja Zunuwas bak masa nyan. Maté Raja Zunuwas, maté dum prajurit-prajurit Raja Zunuwas. Watée ka maté, geukheun lé Raja Habasyah, "Hai Aryad dan Abrahah, mulai uroe nyoe ulôn lantik gata sebagai raja gata bandua di nanggroe Yaman." Meujeuet teuk Abrahah dan Aryad di nanggroe Yaman sebagai raja bak masa nyan. Watée nyan teungku meutuwah nyang mubahgia, ka treb bak treb, treb bak treb, treb bak treb. Rupanya timohlah dengki antara Aryad dan Abrahah. Abrahah beungéh keu Aryad, Aryad beungéh keu Abrahah. Sehingga peue keujadian? Meupakat teumeulhö lé Abrahah. Ikheun lé Abrahah, "Hai Aryad, tameulhö dua tiga yak. Boyak. Soe nyang maté, maka ureuëng-ureuëng nyang udeb, maka jeuet keu raja. Nyang maté, ka keu maté, ka tapeugah, maka jeuet lom keu raja ka maté." Maka meulhö teuk dua. Watée lheueh meulhö dua, singkat cerita lôn peugah mi meutuwah nyang mubahgia, jeuet keu talo Aryad. Meunang Abrahah. Watée meunang Abrahah, seujak nyan keuh, seujak nyan keuh teungku meutuwah nyang mubahgia, jeuetlah raja Yaman, yakni Abrahah. Nyan inan awal mula kisah Abrahah bak aneuk mupat. Sehingga watée ka Aryad ka maté jipoh lé Abrahah, beungéh teuk raja Habasyah nyang geukirém awai. Beungéh, watée beungéh geuancam Abrahah, "Hai Abrahah, gata jameun lôn kirém keudeh u nanggroe Yaman bandua gata supaya jeuet keu raja, tapi pakon ék sampoe até lé gata tapoh si Aryad, sehingga ka maté Aryad? Maka mulai uroe nyoe lôn meusumpah, gata akan kupoh, ulée gata lôn gilo-gilo, tanoh nanggroe Yaman akan lôn gilo." Beungéh raja Habasyah. Rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, watée beungéh raja Habasyah, carông lah Abrahah meunegosiasi, carông nego jih. Ahli politik dah, nibak tanyoe. Karena carông nego kiban cerita mi meutuwah nyang mubahgia, ipeugah lé Abrahah, ipeugah saboh surat. Icok ôk Abrahah nyang na bak ubun-ubun, icok tanoh nanggroe Yaman, ipeutamong lam plastik, peutamong lam peuti. Ikheun lé Abrahah, "Hai raja Habasyah, bék beungéh keu lôn. Gata droeneuh ka lôn meusumpah, nyoe pat lôn ba tanoh Yaman, neupeugah neuneuk gibloh-gibloh tanoh Yaman. Neuneuk gilo ulée lôn, nyoe pat ôk lôn ka lôn peuduek. Gilo ôk nyan, gilo tanoh nyan untuk bayeue sumpah droeneuh, hai tuanku raja nyang na di nanggroe Habasyah. Tapi sebagai bukti hadiah lôn keupada droeneuh, peue hadiah lôn bi? Hadiah geubi adalah akan lôn peudong saboh gereja rayeuk di nanggroe Yaman. Lôn boh nan Qulais, Qulais iboh nan. Pakon Qulais iboh nan? Karena Qalansuwah, Qalansuwah nyoe tupi, peci. Karena manyang that iboh nan Qulais, seandai jih tajangak keudeh watée, peci nyang na bak ulée teurot, tupi nyang na bak ulée teurot. Pakon? Karena manyang that dan raya that gereja nyan. Hak lé peugah gereja, peue keujadian lom, ikheun lé Abrahah kepada seluruh nanggroe Yaman, maka mulai uroe nyoe tanyoe ibadah inoe bak gereja droe teuh nyang na di nanggroe Yaman, ubé raya lôn peugah gereja. Mulai uroe nyoe, ureuëng-ureuëng Yaman hanjeuet lé jak ibadah keudeh u Ka'bah Baitullah, hanjeuet lé jak keudeh. Mulai uroe nyoe, jak ibadah keunoe bak gereja droe teuh, bék keudeh bak Ka'bah. Watée deungoe seuruan nyan meubeungéh keu awak Arab nyang na i nanggroe Yaman. Kareuna beungéh, meupakat teuk di antara nyang meupakat nyan Zun Nafar. Zun Nafar pakat teuk padum droe ureuëng. Sehingga lam riwayat geupeugah na dua boh riwayat. Riwayat pertama, Zun Nafar dan kawan-kawan dan ngon mandum ureuëng Arab, jak pok teuk gereja nyan. Riwayat nyang keudua, dot gereja nyan. Sehingga watée ka tutong ka rusak gereja raya nyang jipeugét lé Raja Abrahah, meubeungéh di Abrahah, geutanyong lé Abrahah bak meuntri, "Han, soe dot gereja tanyoe? Soe dot, soe rusak, soe reuloh gereja tanyoe?" Ikheun lé awak nyoe, "Oh, awak Arab. Awak Arab nyoe beungéh geutanyoe. Beungéh that. Gara-gara han tajak lé bak Ka'bah, maka meujitôt donya." Sehingga bak masa nyan niet Abrahah. Kheun Abrahah, "Hai para menteri dan prajurit-prajurit lôn, kareuna uroe nyoe gereja tanyoe ka jidot, teumpat ibadah tanyoe ka jirusak, teumpat ibadah geutanyoe ka jireuloh, maka mulai uroe nyoe susun strategi untuk tareuloh atra awaknyan." Ka'bah Baitullah, meunyo pakat tareuloh. Pat di pasukan gajah, gajah hana familiar di Arab watée nyan, kareuna ureuëng Arab hantom geukalon gajah. Gajah nyoe nyang na nanggroe Yaman, di Aceh. Di Aceh na gajah putih, Seulawah pih dum gajah, Jawa na gajah mada, pokoknya gajah mandum. Bahkan di Aceh Utara na peunyakét kaki gajah nyoe. Le gajah. Di Arab watée nyan hantom geukalon gajah. Kareuna hantom geukalon gajah, muya geutu. Dum ureuëng-ureuëng Arab bak masa nyan meungungsi, gadôh na ék keudeh ujong bukét, na nyang meusapat jak keudeh u nanggroe laén kareuna yo akan troh gajah. Padum boh gajah? Lam riwayat geupeugah na nyang peugah saboh gajah, na nyang peugah dua boh gajah, na nyang peugah limong boh gajah, na nyang peugah lapan boh gajah, na nyang peugah 10 boh gajah, na nyang peugah 12 boh gajah. Dan tanyoe bék tameudawa masalah gajah nyan lam ujeuen nyoe. Hai, nam pakai. Gajah nyang paleng rayeuk iboh nan Mahmud. Mahmud gajah nyang paleng rayeuk. Nyan meunyoe na lakoe droeneuh Mahmud, kon gajah. Bék neukheun gajah nyang leubeh tapak. Gajah mantong Mahmud nan. Ék keu gajah. Ribuan pasukan di likot. Singkat cerita lôn peugah, meuuroe-uroe, meubuleuen-buleuen, seulama lam peurjalanan, ubena binatang-binatang ureuëng mandum icok. Ikheun lé Abrahah, "Hai, cit peue? Manok, cok manok beureukat. Peutamong keunoe, ngat tapajoh." Cok manok ubena, geureupoh manok gob, mandum cok peutamong keunoe. Jak lom. Nyan peue? Keubiri, cok ikan keubiri. Peutamong lam pasukan tanyoe. Nyan peue? Kaméng, cok kaméng-kaméng, culok keunoe dalam nyoe. Pokoknya lagée masa awai lah. Leubeh meujon, leubeh muphom nyang ka datang meunan kan. Ubena, cok teuk atra gob mandum. Sehingga troklah bak saboh teumpat, bak saboh gampông, lam riwayat geupeugah gampông nyan Makmas. Ikheun lé Abrahah, "Hai, malam nyoe tanyoe bék lé tatamong Ka'bah, bék lé tatamong keunan u Makkah, tanyoe tinggai taéh malam inoe Makmas nyoe mantong." Tinggai di Makmas gajah, ipeuéh na ikeue rumoh, kemudian pasukan-pasukan na nyang jaga di luwa, na nyang tamong keudeh u dalam, mandum. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, lam malam nyan ikheun lé Abrahah, "Hai, ci jak kalon, soe po na binatang lom, soe-soe na binatang, cok binatang nyang mandum keunoe." Rupanya mi meutuwah nyang mubahgia, jak seutôt teuk binatang, meurumpok teuk unta. Padum boh unta meurumpok? 200 boh unta. Icok unta nyan iba ukeue Abrahah, itanyong lé Abrahah, "Hai, nyan soe po unta kacok?" Ijaweueb, ijaweueb, "Unta Abdul Muttalib." Soe Abdul Muttalib nyan? Teungku Imum Syik. Nyang ibarat nyoe, ureuëng jaga Ka'bah. Oh, ureuëng jaga Ka'bah, ha? Hai, hôi keunoe, hôi keunoe, hôi keunoe Abdul Muttalib nyoe. Bijak Abdul Muttalib. Abdul Muttalib nyoe gagah that ureuëng. Bijaksana that ureuëng, gagah that ureuëng. Watée geujak keunan, tahe Abrahah, teuhah haba Abrahah. Sampai takjub Abrahah nyoe luar biasa keu Abdul Muttalib. Watée lheueh geuduek Abdul Muttalib, itanyong lé Abrahah, "Wahai Abdul Muttalib, peue nyang keuneuk gata lakée bak lôn?" Geujaweueb lé Abdul Muttalib, "Sipeue sagai lôn lakée?" "Peue?" "Unta lôn 200 boh pulang." Hireuen Abrahah, Gobnyan ureuëng jaga Ka'bah. Sedangkan Abrahah ijak keunan neureuloh Ka'bah. Lam ulée Abrahah geupike Abdul Muthalib keuneuk peugah, "Bék kareuloh-reuloh Ka'bah." Hana geupeugah meunan Abdul Muthalib. Abdul Muthalib hanya geulakée unta droe 200 boh. Unta lôn 200 boh, pulang. Geutanyong lé Abrahah, "Hai, pakon nyan nyang droeneuh lakée? Pakon unta droeneuh lakée? Pakon han supaya neularang kamoe bék meurusak Ka'bah?" Geujaweueb lé Abdul Muthalib, cukup hebat jawaban. Kiban jawaban? "Hai Abrahah, unta nyan ata lôn. Unta ata lôn. Ka'bah ata Allah. Unta ata lôn, Ka'bah ata Allah. Karena unta ata lôn, lôn lakée, sedangkan Ka'bah ata Allah, teuseurah Allah. Peu kheueh Allah geukeuheundaki Ka'bah hanco? Peu kheueh Allah geukeuheundaki Ka'bah hana hanco? Nyan teuseurah Allah, karena Ka'bah nyan ata Allah. Unta ata lôn, maka lôn lakée lah unta nyan." Beungéh Abrahah nyang meunan, cok 200 boh unta pulang keudeh. Geupuwoe ju unta. Teungoh beungoh, rab suboh imubuet Abrahah. Iteubiet u luwa, iék ateueh gajah. Gajah ka iék. Iék Abrahah ateueh gajah, rupa jih gajah han tem beudôh lé. Han tem beudôh mi. Ipoh gajah nyan, beudôh, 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 mantong deungon nyoe. Tau, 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 tau. Beudôh, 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 beudôh. Han tem beudôh rupa jih gajah nyan. Ingat Abrahah, kiban cara supaya beudôh. Oh, tapeugisa keu, peugisa keu teuk gajah nyan, hôi peugisa keudeh u nanggroe Yaman, woe bak sot. Meunyoe seandai jih woe bak sot, ibeudôh gajah nyan, ha, ibeudôh. Ipeugisa keu keudeh u Ka'bah, iéh lom. Ipeutupat keudeh u Yaman, ibeudôh. Keudeh u Arab ipeukeue, keudeh u Ka'bah, han tem beudôh. Sehingga bak ipeukeue-peukeue nyan, ipeukeue keudeh u Yaman, ipeukeue keudeh u Ka'bah, geukirém lah cicém lé Allah. Cicém nyan na riwayat geupeugah ibeudôh dari laôt. Dari laôt ibeudôh. Meuribée boh cicém. Cicém nyan warna itam. Na riwayat geupeugah babah cicém nyan mirah. Göt that jai cicém, geutanyoe kheun cicém nyan deungon tairan ababil, burung nyang berbondong-bondong. Ipo teuk cicém nyan dari laôt, hop ipo. Bak babah cicém, sineuk aneuk batée. Bak gaki cicém blah uneuen, sineuk aneuk batée. Bak gaki blah uneuen cicém, sineuk aneuk batée. Tiep-tiep cicém iba daripada aneuk batée lhée neuk, sineuk bak babah, dua neuk bak gaki. Riwayat geupeugah, batée nyan su'um luar biasa. Na riwayat peugah, batée nyan daripada apui nuraka. Jipeupo lah lé cicém nyoe. Ha, jipeupo. Itiek lah batée-batée nyan lé cicém-cicém, sehingga pasukan gajah Abrahah talo. Kemudian pasukan gajah Abrahah maté. Sedangkan Abrahah lam riwayat, keunong aneuk batée-batée nyang jitiek lé cicém nyan anco. Tapi mantong udeb, ipuwoe keudeh u nanggroe Yaman. Lam riwayat geupeugah, bak teungoh peurjalanan Abrahah nyan maté. Nyang lôn neuk peugah, kisah nyoe, nyoe asbabun nuzul. Kisah watée geuceurita surah Alam Tara Kaifa Fa'ala Rabbuka Bi Ashabil Fil. Neukomentar lé Imam Nawawi nan, nyoe nyang penting. Kiban geupeugah lé Imam Nawawi, anco pasukan Abrahah dua boh sabab nyoe. Anco pasukan Abrahah dua boh sabab mi. Sabab nyang peurtama, karena mulia Ka'bah Baitullah. Sabab nyang keudua, karena mulia lahé Nabi. Mulia that lahé Nabi. Mi, neupeugah lam kitab Nihayatuz Zain, lahé Nabi beda ngon lahé geutanyoe. Kiban beda? Lahé Nabi geupeugah lam kitab Nihayatuz Zain, kon lahé lewat rahim keumaluan lagée tanyoe biasa. Kon lahé lewat rahim, tapi geupeugah saboh lubang lé Allah Subhanahu wa Taala. Pat lubang nyan mi? Iyue pusat, di ateueh keumaluan. Meulalui lubang nyan kheueh Nabi geutanyoe sallallahu alaihi wasallam lahé keunoe donya. Pajan? Nyan kheueh paih keutika pasukan Abrahah geupeuanco lé Allah Subhanahu wa Taala deungon cicém-cicém nyang geuboh nan deungon tairan ababil. Beda ngon lahé aneuk droe mi. Kadang lahé rot rahim. Kan beda. Maka jih aneuk miet jih meunyoe biasa tinju-tinju ulèe, biasa aneuk phôn. Meunyoe bulat-bulat ulèe, aneuk keulapan. Sabab ka mudah lahé. Tapi meunyoe aneuk phôn, nyan lahé normal, kon sesar, lahé normal, nyan biasa tinju-tinju ulèe. Peue lagèe droeneuh meungandong nyoe. Buleuen phôn, buleuen dua, lhèe, sampoe 9 buleuen, nyan bèk pruet droeneuh ka. Tapi Aminah watèe mumèh na meunan, hana deuh pruet. Geucok ija geutôb, kon lagèe awak lawét nyoe, pruet-pruet u luwa, puta-puta u luwa. Hana lé malèe dulu. Ka. Mak Nabi watèe geumumèh Nabi hana hawa barang gapeue ka lagèe droeneuh. Hana mangén ka lagèe mangén droeneuh. Nyoe mak-mak lawét nyoe meunyoe hamil biasa jih meunyoe buleuen-buleuen phôn, nyan biasa jih muntah, mual. Peue nyang geukalon? Geukalon bungong. Geukalon manok. Geukalon makanan. Geukalon lakoe. Nyang hana ôk tok watèe kalon péng ka. Peugah lakoe nyang pat na péng 2 juta. Hana keudéh ôk. Buleuen keudua, mangén. Pokok dua malam geupeugah lakoe, "Bang, bang, neubeudôh, bang. Kobra mangén pun kalon. Nurot lôn sigoe, bang, kobra mangén." Geubeudôh lakoe. Geuduek likot, tanyoe ikeue lagèe ureueng hék keureuja buet. Geuteugon lé lakoe geulikot. "Bang, inoe, inoe bak ko, bang. Bang, inoe bak sagoe nyoe." Lakoe pih mangén sigoe geubalah. Mangén. Usia 7 buleuen, 6 buleuen, ka hawa barang kapeue, poh 2 malam, peugah lakoe, "Bang, oh bang, lôn beuhawa ku bang, boh mamplam bang." Tanyong lakoe, "Boh mamplam peue lé malam-malam? Boh mamplam madu, boh mamplam ulèe?" "Kon, lôn boh mamplam ikat di tupèe bang." Boh mamplam ikat di tupèe hawa malam-malam. Geukheun lakoe, "Hai dek, hana boh mamplam di nyoe kiban ho. Nyoe boh mamplam sampoe rumoh nyoe." Hana di, hai dek, hai dah pada kuat tu. Oh, pokoknya dia minta boh mamplam di bawah, boh mamplam ikat di tupèe, bang, oh, bang, oh. Nyan na, nyan hana dia minta boh mamplam ikat di tupèe, meunyoe lahé di nyoe, meureuja-reuja di babah, masalah lôn. Nyan ban minta hawa. Lakoe kareuna sayang geupeurumoh, geuék tujoh mamplam. Geu-eu boh mamplam ikat di tupèe, geuék bak nyoe, geutreun bak jéh, geuék bak nyoe, geutreun bak jéh, geuék bak nyoe, geutreun bak jéh. Siplôh bak ka geuék boh mamplam, hana meusibak pih boh, na boh mamplam ikat di tupèe. Akhé jih geupo saboh geukab keudroe. Lheueh geukab geuyue peurumoh, "Hai dek, nyang pat boh mamplam ikat di tupèe." Geucok peurumoh, geukheun lé peurumoh, "Hai bang, raya that raya dua tupèe." Jaweueb lakoe geuh, "Alah hai dek, adak raya pih goe tupèe, nyan jih tupèe malam jih raya igoe. Tupèe uroe ya bu igoe." "Hai kupatéh bang, pane mungken masa igoe tupèe bibit paleuet raya." Nyoe beutôi igoe tupèe, hai kupatéh bang, hai kupatéh. Nyan pasti droeneuh peugah tupèe kan? Yo, lôn kab, lôn kab pajoh lôn piang nai, ka lôn buah awak, ka lôn cak awak, silok-silok lôn peulima awak. Nyan watèe ék hawa nyoe. Beda ngon lahé Nabi. Watèe lahé Nabi geucok, geuba lé kakèk, geupeutawah bak Ka'bah. صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن. صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن. Geupeutawaf Ka'bah Baitullah lé kakèk Abdul Muttalib. Lahé geuboh nan, mi, geuboh nan Nabi Muhammad. Mi, Nabi nyoe le nan. Lam tradisi ureueng Arab, Seumaken le nan, seumaken mulia sidroe ureuëng. Droeneuh meunyoe watée masa jahiliyah mi le nan mulia. Droeneuh mi le nan mulia. Tanyoe abi le nan mulia. Masa jahiliyah. Maka Nabi nyoe le nan. Di antara nan Nabi nyoe Muhammad. Pakon Nabi geuboh nan Muhammad? Supaya dihôi lé gob deungon kalimat puji-pujian. Karena arti Muhammad terpuji. Ho nyang geujak ihôi Muhammad, pat nyang geuduek ihôi Muhammad, pat nyang geujak ihôi Muhammad, ho nyang geujak ihôi Muhammad. Mandum ihôi Muhammad. Peue arti Muhammad mi? Terpuji. Muhammad. Muhammad. Maka sunat boh aneuk nyang lagak-lagak nan. Neupeugah lam kitab Al-Azkar, na saboh bab nyang menceritakan tentang tasmiyatul maulud, cara boh nan aneuk. Mi, idroeneuh meunyoe na aneuk, meunyoe na aneuk neuh mi, boh nan beulagak. Neupeugah lam kitab Al-Azkar, nan nyang lagak, nan nyang dinisbahkan keu Allah. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdussalam, Abdul Jabbar, Abdul Ghaffar, nyan nan-nan terbaik. Pakon nan-nan terbaik? Karena nan nyan dinisbahkan kepada Allah. Bila aneuk geutanyoe na nan hana dinisbahkan kepada Allah, maka boh nan aneuk lagée nan-nan Nabi, Adam, Idris, Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, Ilyas, Ilyasa, atau Muhammad boh nan aneuk. Neumeusumpah Allah Subhanahu wa Taala, neupeugah lam hadis qudusi, sibarang gasoe nyang na nan lagée nan Muhammad, maka sungguh ureuëng nyan akan lôn peuhareuem dipajoh lé apui nuraka. Nyan nan mantong. Tapi bék singkat nan, tuléh beulengkap, Muhammad tuléh. Bék nyang singkat M. Kadang kana ureuëng nan M, M Amin, M Daud, M Rijal. Bék M. Pakon M? Karena hana mandum M Muhammad. Inai keudè nai bunoe na M bensin. M tanah. Nyan kan Muhammad bensin mi. Minyak bensin. Maka boh nan beugöt Muhammad. Hai tu Muhammad. Mi, bila aneuk droeneuh nan hana tanisbahkan bak Allah, nan aneuk geutanyoe hana lagée nan Nabi, minimal aneuk geutanyoe lam nan jih beuna dua unsur. Peurtama doa, nyang keudua harapan. Nan aneuk jeuet pakai bahasa Arab, jeuet pakai bahasa Inggris, jeuet pakai bahasa Korea, jeuet pakai bahasa Cina, sampai jeuet pakai bahasa Corona. Tapi beuna makna doa dan harapan. Watée tanyong lé gob, "Dek, soe nan?" "Meutuwah, Teungku." "Meutuwah that." "Adek leumboi dua soe nan?" "Meutuwah that." "Nyang leumboi lhée?" "Meutuwah that that." "Leumboi peuet?" "Meutuwah that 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 that." "Ayah keu soe nan?" "That that meutuwah." Ka cocok. Nah, ni lawét nyoe cuba kawan nan tanyong, "Nyoe soe nan?" "Ronaldo." "Kah?" "Roberto." "Nyang dalam nan?" "Lee Min Ho." "Droe keuh?" "Beko." "Nyang dalam nan?" "Rajo Iso." "Droe keuh?" "Ambulanco." "Droe soe nan?" "Inna, Teungku." "Na leungkap?" "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nyang leubeh parah lom, aneuk-aneuk modern nyang paling ilok lom. "Siapa namanya?" "JJ." "JJ nan." "Nama lengkap?" "JJ Slebeo." Man tingkat-tingkat nyan na, boh nan beulagak-lagak. Pakon nan beulagak? Deungoe hadis Nabi, eunteuk buka kitab Al-Azkar bak rumoh. Geukheun lé Nabi, "Innakum tud'auna yaumal qiyamah bi asma'ikum wa asma'i abaikum fa ahsinu asma'akum." Sungguh kalian pada hari kiamat akan dipanggil dengan nama kalian disandingkan dengan nama ayah kalian. Nan lôn tuan Adnan, nan ureuëng syik lôn tuan Muhammad Yahya. Eunteuk uroe akhirat geuhôi malaikat, "Adnan bin Muhammad Yahya, maju!" Lôn jak lôn maju, tanyong malaikat, "Na seumayang?" "Na." "Na puasa?" "Na." "Na boh jakeuet?" "Na." "Na meuseudeukah?" "Na." "Na baca Quran?" "Na." "Na baca kitab?" "Na." "Oh, Tamong syeuruga keudéh. Tapi na ureuëng eunteuk nan Prengki. Ayah Prangko. Prengki bin Prangko maju. Na seumayang? Hanjeuet keunong ie. Pakon hanjeuet keunong ie? Sakét ku. Pat sakét? Bak rueng. Hai bak rueng sakét, pakon hanjeuet keunong ie? Nyang keu meunan kudeungoe-deungoe bak YouTube. Hai, tamong nuraka. Enggak. Jinoe ju tamong. Man pajan cit, ka tamong keudroe, peutamong ilôn. Peutamong keudroe ilôn mantong. Tamong nuraka. Roh ureuëng laén lom nan brok. Malée teuh. Mi, meunyoe aneuk droeneuh nan brok, malée. Bak soe malée? Bak ngon di rumoh gula, malée. Beutôi nan, soe nan dek? Zalimin nunggu. Ka? Kafirin. Nyan munafikin nunggu. Nyan malée, malée. Ka geuhôi lé guru, zalimin. Hana soe tunyok jaroe. Kafirin. Hai jeuet tunyok. Munafikin, hai jeuet tunyok, pakon hai jeuet tunyok, malée. Ci meunyoe nan lagak, pasti seunang bahagia jih. Pakon nan tanyoe beulagak, nan aneuk tanyoe beulagak, "Fa ahsinu asma'akum," kheun Nabi, "Perbaguslah nama kalian." Beugét nan tanyoe, pakon bék malée teusingoh óh geuhôi uroe kiamat. Beuseunang, beubahagia geutanyoe. Nyan bahagia tanyoe pakon? Lagak nan. Ngon nan lagak nyan ka hôi. Maka jih watée nan aneuk geutanyoe ka lagak, nan ngon geutanyoe ka lagak, hôi beugét. Ngon nan hôi, bék hôi macam-macam. Nyoe ladôm nan Zakaria, panggilan Bodrek. Man Bodrek hôi deungon, rumoh gula Bodrek, bak lapangan Bodrek, ini, hôi, hôi jak Bodrek. Patôt keu sakét ulée jih. Bodrek. Ladôm di Bodrek sin lom. Paramek nan ureuëng. Malée demi meutuwah nyang bahagia. Nan nan ka lagak, tahôi ka hana lagak. Tonan Ahmad, ingéh jih aju Ahmad bengko geuntôt teukeujot kamé. Tonan Yahya, ingéh jih aju, oh, Yahya, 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 Yahya beudut, iut-iut boh kuda, raya pun mata. Ingéh jih, nan ka lagak. Mi, nyoe keudroe nyoe dua-dua mantong mi pih hana. Idroe meunyoe na aneuk batat, bék neuhôi kon-kon keu aneuk, bék neuhôi bangai kah. Bék neuhôi bangai. Carông neuhôi. Meuseu aneuk droeneuh cukôp batat kah. Lhèe aneuk, aneuk igoe kali pupo geulawa lé aneuk neuh, aneuk igoe neuh. Ka, bék neudoa macam-macam. Ilôn na pernah mi kah, lôn baca bak internet, bak web dulu. Syekh Abdurrahman As-Sudais nyan, nyang terkenal di Masjidil Haram, imum Masjidil Haram, pakon jeuet keu imum Masjidil Haram? Rupanya mi, Imam Sudais nyoe cukôp padat ureueng, deuge mak keu di uroe. Tapi mak hana geuteunak Abdurrahman As-Sudais, malah geumeudoa, "Sudais, keu that padat kah, ha? Kumeudoa jeuet keu imum Masjidil Haram." Ka jeuet. Maka jih aneuk droe meubatat luar biasa. Asai diintat rumoh pulang, 15 minét ka teuingat. Kok ka ikoh guru nyoe. Nyan meudoa, "Allah, ini gata batat, ka gata batat, ka gata batat, ka meudoa jeuet keu bupati Pidie." Meunan lah, nyoe bèk tanyoe tahôi aneuk ubé na nan binatang mandum keu aneuk tanyoe. Ladôm pandai na ladôm gampông lôn keudéh, geuhôi keu aneuk lôn. Amin. Leumo. Nyang leubeh parah, bui geuhôi keu aneuk. Aneuk teungoh iduek bak keudè, hei lé yah, bui. Wow. Bui. Wow. Tiga tahôi bui, dua goe, lhèe goe, peuet goe, limong goe, nam goe, tujoh goe, lapan goe, 10 goe, 10 goe. Hai, pike lé ni nyai, woe rumoh dia mama. Ma. Ma. Tapi até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka, Ma. Ilôn peunasaran, Ma. Lôn tanyong bak droeneuh, Ma, pakon sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka, Ma. Lôn peunasaran, lôn, Ma, lôn tanyong bak droeneuh, pakon sampai até ayah geuhôi keu lôn bui ka 10 goe ka. Bui droeneuh jameun na neumeucewek ngon bui. Jaweueb lé ma, "Hana, nyak, hana, meutuwah lôn hana. Beumeutuah lôn hana, nyang na keunoe cewek, nyan keuh ngon bui nyan. Geulakoe ngon yah jih. Mi, ilôn na lôn pernah lôn baca saboh karikatur, karikatur. Na sidroe aneuk muda, aneuk muda jak lam gampông. Sidroe aneuk muda jak lam gampông. Teungoh jak-jak geuteubiet bui, watèe teubiet bui teukeujot jih. Watèe teukeujot teubiet su lam babah, bui kah. Watèe deungoe kata-kata nyan, di bui meutuah nyan bagah-bagah idong, ijangak ateueh siagam nyan, ijaweueb, "Kah nyang bui." Peue peulajaran jih? Bui mantong beungèh dahôi bui. Mi, bui mantong beungèh dahôi bui. Nyan meunyo seandai jih malam nyoe teungoh acara lagèe nyoe teubiet bui, takheun ramé-ramé, "Bui kah!" Nyan jaweueb lé bui, "Awak kah nyang bui." Bui mantong beungèh dahôi bui. Pulang aneuk, man nyan aneuk dahôi bui, tanyoe kon ma bui. Nyoe yah, yah bui. Aneuk kon aneuk bui. Hôi aneuk beulagak-lagak. Pakon? Watèe tahôi aneuk ngon kalimat-kalimat mulia, maka aneuk nyan mulia. Watèe tahôi aneuk geutanyoe ngon kalimat-kalimat luhur, ngon kalimat-kalimat peunoh keutakziman, kalimat-kalimat peunoh deungon keumuliaan, mulia aneuk tanyoe. Ci neubayangkan meunyoe tiep uroe neuhôi aneuk pancuri. Pancuri keunoe, pancuri keunoe, pancuri. Tiep uroe pancuri. Nyan sakét aneuk nyan jeuet pancuri. Maka hôi aneuk beulagak. Hôi aneuk beulagak. Aneuk tanyoe nyoe kon penerus geutanyoe. Meunyoe peureulèe aneuk beulagak, boh nan beulagak. Meunyoe peureulèe aneuk geutanyoe beulagak, jak jok beuet u dayah, jak jok beuet pesantren. Meunyoe jak kuliah watèe uroe, watèe malam jak keunoe u balè, jak u majelis taklim, supaya aneuk geutanyoe göt. Mi, seunang neulah droeneuh meunyoe na aneuk jih idai imum meunasah? Na seunang na mi? Seunang neulah. Bèk lé taneuk peugah nyan meudike mantong lagèe bunoe aneuk teuh. Seunang luar biasa. Hamdan lillah, hamdan lillah, la ilaha illallah. Nyan mantong teuh brat seunang. Ladôm cit kon ngon bahasa Arab, ladôm ngon bahasa Aceh. Nabi neu eu. Nabi neu eu. Nabi neu eu langèt manyang. Lagu ka beutôi, ma wakaf salah. Nabi neu eu. Nabi neu eu. Tanyong lé ngon, na eu lagi. Na geu-eu Nabi. Tanyong lé, hana geu-eu, nyan na geu-eu, pakon, bukan Nabi geu-eu. Nyan keuh bèk kapiôh inan. Ladôm Nabi Muhammad. Nabi Muhammad, mana Nabi Mo? Nabi Mo na Jakarta ni. Beutôi lah takheun, Nabi Muhammad, Nabi Muhammad. Beutôi lah takheun. Meunyoe dike beutôi, nyoe peureunah beutôi meunyoe dike. Bèk, Allahu le, Allahu le. Nemat wale moloi, moloi. Nyan putra moloi, moloi. Moloi, moloi. Nah, dengan tanya pada guru tu, tiba kalimat tu moloi, moloi. Macam mana bahasa Arab moloi, moloi? Makanya penting bagi tanyoe, tu tapeurunoe aneuk, aneuk neuh jiazan ni, jiazan aneuk. Iwoe u gampông sigoe-goe. Uroe-uroe raya, iazan. Oh, masya Allah, seunang luar biasa, iazan. Iazan keu irama-irama meunasah mé iazan. Irama meunasah mé ka tatu'oh kiban irama jih. Ureueng azan kadang-kadang umu 80. Peue geuklik, peue geukhém, hana tateupeue peue geuazan. Allah, hana tateupeue. Tapi meunyoe aneuk droeneuh ka lagak, ayah kari bunoe, kiban lagak tu? Kari bunoe kiban lagak tu? Nyan meunyoe azan irama Metro TV. Oh. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ibu dah boleh ya? Pane beudôh mangkana kru. Kada kru hai beudôh lé. Mulia. Iya kan? Nyan meunyoe na droe di sampéng, pasti neuhôi ngon. Hai, keunoe kajak ilèe, keunoe kajak ilèe. Na ka teusoe, soe azan ayo. Na ka teusoe. Ha, na ka teusoe, soe azan ayo. Aneuk lôn. Asai ka jiazan keu aneuk tanyoe. Asai ka jibuet keu aneuk tanyoe. Geulakèe péng ipat balè 10 ribèe sibuleuen. Péng sikhan tanyoe. Sikhan nyoe 10 ribèe, sikhan ukeue 10 ribèe teuk. Ladôm cit dawa. Peue péng-péng lampôh, seupôt-seupôt seumeubeuet. Ka keuh seumeubeuet malam hana péng lampôh. Nyan ban tanyoe keu aneuk. Na sidroe pimpinan pesantren, penghafal Quran, geujak bak lôn geuceurita. Na sidroe ureueng chik, na aneuk. Aneuk ka SMA. Aneuk nyan ka SMA. Tapi tamong keunan lam dayah barô sithon. Berarti ka ék kelas 2 SMA. Gohlom jeuet baca Quran. Watèe gohlom jeuet baca Quran, geuprotes teungku, "Hai teungku, aneuk lôn sithon ka i dayah, pakon han jeuet baca Quran? Sithon ka i dayah, pakon han jeuet baca Quran?" I teungku nyan teuke, "Hah, aneuk droeneuh sithon bak lôn han jeuet baca Quran, bak droeneuh padum thon ka?" 14 thon. Ya, ho nijak droeneuh. 14 thon han jeuet baca Quran. Seudeh that, jai that, ada kalanya mahasiswa han jeuet baca Quran. Semester 7 ka ijak kuliah han jeuet baca Quran. Teuntèe baca, "Bismillahirrahmanirrahim. Alama." Alama baca. Bukan lôn hai bèk alama ka baca, bèk alama ka baca alama. Pane alama mi? Salah han jeuet baca, hana meurunoe aneuk ureueng Aceh. Pi ka aneuk ureueng gampông nyoe. Lôn peugah lôn hai nyan, na kajak beuet, na pajan jameun. TTK. Nyan kon alama nyak baca jih. Alif lam mim. Alama teungku na baréh gata. Meudawa lam wadah nyoe. Fi qulubihim maradun, fi qulubihim dibaca. Qulub, qulub nyan arti até, fi qulubihim. Qulub artinya até. Meunyoe qubul bagian ekspor impor ya jih. Meunyoe qubul, até tanyoe, bèk salah baca. Pakon salah? Hana ileumèe. Ureueng nyang hana ileumèe mandum salah hai. Nyang ureueng inong tu, padum le tu ureueng inong salah dan seumayang. Cok ilang pula. Hana geujak beuet. Lam sabila mantong ka jeuet takalon. Toh nyang kheun wajah, nyang kheun wajah mulai teumpat tumbuh rambot sampai dagu, paku telinga kanan, paku telinga kiri. Sunat lam mazhab Syafi'i, cok ie dan atu seumayang ngon 12 jaroe. Tapeuék rot ateueh buet supaya bulu bak saboh muka. Mi, bibi droeneuh nyang itam-itam nyoe kana, bibi nyang itam nyoe neuboh lips nyan, lipstik nyang mirah nyan. Nyan wajah. Maka jih udah seumayang bèk neugampét na. Bèk neugampét na keunan. Nyan duek mata tanyoe bagian ateueh. Nyan wajah. Bèk neupét brat that udah seumayang rah muka pakon akoh hai tamong ie. Pakon meunan? Karena nyoe wajah, ulôn tanyoe dua dak krot. Hai tamong ie, maka jih boh ie beuleue bacut keunoe. Mangat sah. Hai butuh seumayang nyan, nyan meunoe-meunoe. Meunyoe meunoe-meunoe, bulut. Maka jih Nabi pernah geularang. Hai, ka lheueh atu seumayang. Ka, ya Rasul. Ya atu seumayang lom. Ka lheueh atu seumayang. Ka, ya Rasul. Ya atu seumayang lom. Ka lheueh atu seumayang. Ka, ya Rasul. Ya atu seumayang. Yue atu seumayang lom. Geutanyong lé sahabatnya, "Ya Rasul, pakon lôn sampai lhèe goe atu seumayang?" Geujaweueb, "Eh, tumben hana bulu, eh, tumben hana bulu." Peue sabab? Hana ileumèe. Meunyoe ureueng hana ileumèe lam gampông mi, nyan i meulasah hana ureueng, i masjid hana ureueng, i balè hana ureueng, majlis taklim hana ureueng, dakwah hana ureueng. Pakon? Ureueng ada kalanya ladôm hana ileumèe, hana galak keu ileumèe agama. Kosong i meulasah. Meulasah tanyoe kadang-kadang kuto, pakon? Ureueng hana ileumèe. Kamoe nyoe puwoe dari Banda Aceh, piôh bak saboh masjid. Meuneuk manoe. Kamoe lé lam kamar manoe. Bang kamoe lam kamar masjid lagak that, tapi WC ya masya Allah. Balong kamoe lam WC nyoe kalon, ubé kursi nyoe raya. Ka teuduek meunan. Kuto deh. Dapat syarat WC ureueng Aceh kuto. Meunyoe hana kuto, ka WC. Makajih meunyoe na ureueng Aceh ladôm geujak u Medan, u Jakarta, bak geutamong hotel, kalon WC glé, nyan hireuen, nyan. Glé that WC nyoe. Hireuen, glé that WC hireuen. Tanyoe kadang meulasah-meulasah bak teumpat-teumpat tanyoe kadang. Kai gampông droe, di gampông droe, bilangèe di. Ladôm ie pulah, ie na gayông na. Ladôm na gayông hana ie. Ladôm gayông dan ie dan. Ladôm dan datong ie ho gande geude kan, di oh geude. Pulah hana ie. Na kran, na beuke na ie, datong yue geude. Maham datong. Waleueng dato, ka na ié. Kulah pajoh oi, oi. Ingat di cara supaya bèk kena tiga. Aku meunoe ba mi meunoe, nyang ba keudeh bak kulah. Meunyoe poh 3 malam, dah jeuet ba, na tahu nyoe maghrib dah jeuet ba. Nyoe dah ditilak meunoe, ditanyong lé kau. Tunggu, peue nyan? Putra nyang ku. Hana takot, kita kau dulu keunoe. Kan peue nyan? Uleue deungoe. Beutôi. Maka jih tanyoe, mudah nyan ka meunasah. Teungku Imum, kadang-kadang ka jeuet Teungku Imum tabantu Teungku Imum meunasah, nijak meunasah, dan tanyoe agam aneuk muda jak meunasah. Sampai tanyoe meunasah meukeuraleueng meunasah, nyoe kon ladôm ya, dan Teungku Imum, makmum Teungku Imum, mandum Teungku Imum. Mandum Teungku Imum. Tiga Teungku Imum hana geujak u meunasah, bak saboh gampông beungéh ulôn. Di awak nyan bak saboh gampông tajak u meunasah, hana beungéh Teungku Imum. Maka sigoe-goe Teungku Imum bèk lé tuboh nyang peudeh teuazan. Pajan cit teuazan, poh 10 uroe teuazan. Nyan sigoe cit peuduek sigoe gampông tanyoe nyoe poh 10 uroe teuazan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan meugeuma bak saboh gampông, geudeungoe lé ureueng nyang duek bak keudè kupi, nyang pèp-pèp. Thok that lé. Ureueng aja awak that. Pakon nyan tan poh 10 uroe, peue seumayang nyan? Biasa jih kan suboh, poh 5 teuazan, leuhô teuazan, asa teuazan, maghrib teuazan, isya teuazan. Nyoe kok poh 10 uroe azan, peue seumayang nyan? Takalon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pakat ureueng bak saboh gampông, ha? Jak takalon, peue aliran sesat nyan, peue aliran panas, peue aliran listrik. Icok parang saboh-saboh jak u meunasah ni. Hei, jak tam teubiet. Teubiet ju. Keu lé awak nyoe. Pungo droe, masa azan poh 10 uroe. Geujaweueb lé teungku, "Hai, awak kah nyang pungo mandum. Tazan suboh poh 5 han kajak, tazan poh 10 beungoh kajak." Rupajih tanyoe nyang pungo. Hana datang lé. Bèk sampai Teungku Imum ngon hantu geuseumayang. Rata-rata kon jih na peugah-peugah nyoe. Kon keu beungéh, kon keu deungoe. Rata-rata meuseujid meulasah Aceh nyan sampai kuburan tu. Meulasah, kuburan nyan sampai nyan, nyan maté ureueng baroe, ureueng mandum meuninggai. Malam Jumaat lom. Suboh tajak meulasah pukul 3 malam. Beudôh ulèe tu. Nyan seumayang jangan kucua. Teungku Imum ladôm-ladôm ka, geuseumayang laju. Pi latih pepet. Kon Teungku Imum inoe. Teungku Imum gampông nyoe. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Seumayang suboh. Ingat Teungku Imum sidroe dah seumayang tapi lam gampông nyoe han kaya, awak nyoe lantik droe lantak laju. Alhamdulillahirabbil alamin. Nyoe kuteupeu lagèe nyoe, teuukoe kupiôh nyoe. Baroesa ka kupiôh, kupiôh lom. Hana soe tem, meupané tem teuma. Gaji 300 ribèe. Ureueng teunak 270 ribèe. Teuukoe paloe-paloe. Nyoe lagèe nyoe, barô maté pakon nyan. Droe seumiyu droe. Di awak kuh kubu ijak pita lima kubu hana ijak meunasah. Sabab jih meunoe geupike ka ituri, ka geuturi lé malaikat Mungkar Nakir. Ka hana ijak, sidroe seumayang lé. Rahmanir Rahim. Sidroe seumayang lé. 15 droe laju kubu imum, sidroe sabé sidroe seumayang. Maliki yaumiddin. Sidroe seumayang. Rupa jih lam gampông nyan na sidroe aneuk muda, aneuk muda pungo. Di aneuk muda pungo nyan jih, hai toh pungo, ipiep sabe deh uroe. Tapi watèe beungoh nyan jih trok imajinasi, trok halusinasi, kiban cara nyoe taubat, meujak taubat, meujak trok watèe suboh nyoe. Watèe ijak watèe suboh bagah-bagah geureubang geurumoh icok ijak trok sikrek, tan itu seumayang hana ileumèe, ibuka meulasah baju-baju. Itamong bacut-bacut. Pakon bacut-bacut, bèk geuteupeue lé Teungku Imum. Idong laju paih likot Teungku Imum. Kon lah Teungku Imum idong sabab dua seumayang, ilikot Teungku Imum idong. Hana ipeugah pih bak Teungku Imum, Teungku Imum lé likot, hana ipeugah. Icukéh Teungku Imum pih hana. Ka keuh idong likot. Di Teungku Imum geubaca aju geupike mantong sidroe geubaca. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ibeudôh ulée ibu-ibu. Ingat ibu-ibu, ya Allah, nyoe hantu kali nyoe. Bang Dato ka jeuet keu imeum, biasa ureueng udeb jak, nyoe ureueng maté ka jak, gara-gara awak udeb hana ijak lé. Ka maté ditunjukkan cara ilong. Di sinoe ureueng meuninggai baroe. Meutatai geude, meutatai, baca laju, tapi meutatai. Bismillahirrahmanirrahim. Lam até ureueng hantu, dua ureueng. Al-Qari'ah. Lam até ureueng hantu, dua ureueng. Wa ma adraka mal qari'ah. Hai, bikele lé tinggai lam até ureueng hantu, geuruku aju. Allahu Akbar. Jarang ku imum nyan, keuneuk pastikan likot ureueng hantu. Supaya bèk bateue seumayang, hana brat that geulingiek keudéh u likot, hana brat that geulingiek u likot, geucungok lagèe bacut geukheun, "Subhana rabbiyal azim." Han deuh, bapandai deuh, paih likot idang. Ladôm imum, beutôi hantu. Geukheun sigoe teuk, "Subhana rabbiyal azim wa bihamdih," kalau sampai wih, nyan pih hantu. Ya Allah, beutôi hantu. Ka maté droe kali nyoe, umu ku 80, kuplueng hai lé. Pintoe meulasah ka kutôp, kukunci, kunci pat kupeuduek. Ya Allah, bantu lôn. Nyoe hantu baroe. Ingat, Teungku Imum, nyoe cit ka bateue seumayang, meupané na jeuet seumayang lom, ingat deh, ka ulang laén. Geurukuk di bacut-bacut, sira yo nyan geurukuk bacut, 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 bacut. Geusilak deh jak trok. Bang geu likot kah ka Daud? Kah ka? Ha? Pakon ka jak u meulasah nyoe ka? Kiak piep sabai keunoe meulasah, ha? Kiak piep sabai meulasah, ha? Ka nunggu ilong keuneuk tobat, nunggu keuneuk tobat. Nyang beutôi ka peugah, nyang beutôi ka peugah. Inyoe meulasah teumpat ibadah, teumpat ureueng musyawarah, bèk kiak piep sabai nyan meulasah. Beutôi nunggu ilong keuneuk tobat, nunggu keuneuk tobat, nunggu. Hai, meunyoe beutôi keuneuk tobat, nyoe kutanyong bak kah, seumayang suboh padum rakaat? Lhèe rakaat dulu. Geukheun Teungku Imum meunyoe lhèe rakaat seumayang suboh, nyoe pat pintoe meulasah, teubi ya woe meurunoe lé keudéh. Ya woe. Bak jalan meurumpok ngon, tanyong bak ngon, "Hai, kah apa jak?" "Jak seumayang suboh." Aku tanyong bak kah, "Seumayang suboh padum rakaat?" "Dua rakaat." "Hai, hai woe keudéh, kèe nyang lhèe rakaat, udah meuiwoe." Nyan ban brok ureueng hana ileumèe. Tapi aneuk droeneuh mi nyang na jak jok beuet, iwoe sigoe-goe dayah keunoe gampông, idong imum, masya Allah. Ulôn su lagèe su aneuk geutanyoe bunoe, masya Allah. Nyoe tai baca ayat, oh, mawa-mawa likot. Meuhayal langsung pengen muda kembali. Kodek, "Waladdallin." Seumangat kita. Amin. Aneuk dara likot. Amin. Karena amin makmum nyan tergantung waladdallin imum. Meunyoe manyang waladdallin, nyan manyang amin. Meunyoe rendah waladdallin, rendah amin. Waladdallin. Nyan likot. Amin. Meunyoe manyang, waladdallin. Nyan ramai-ramai lé. Amin. Kan gagap. Maka jih ureueng-ureueng gagap hana jeuet imum. Kecuali makmum gagap mandum. Teungku imum gagap, makmum gagap. Nyan nan gampông Lam Gagap, Banda Aceh. Meunyoe ureueng gagap dan imum, susah tanyoe likot. Allahu Akbar mantong takbiratul ihram mantong susah. Allahu Akbar. Bis, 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 bis. Dijaweueb di likot, biskuat. Bis, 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 biskota. Reh, ureueng gagap. Nyang hék waladdallin. Wah, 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 la, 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 Allah, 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 li, li, lin. Nyang likot. Ah, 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 min. Kan ka pasti. Ureueng cong. Ureueng cong bèk. Ayo dah ureueng cong. Susah dia balik kau. Nyan meunyoe co waladdallin, amin beureutok co. Amin. Nyan, amin. Jadi ureueng co yue demo mantong. Nyan tayue demo bak ureueng co nyan hai droe polisi. Di polisi pih hana jiteupeue. Berarti demo jagoe. Hana jiteupeue pih, wartawan hana jiteupeue pih. Beu tuléh, co cit bahasa wartawan. Meunyoe co, bak saboh meunasah mé ureueng singoh baca Quran, co mandum. Mé, mulia lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun bak haba lôn malam nyoe hana meuatô karena ujeuen konsentrasi gata, tapi harapannya adalah neuteupeue seubab peujeuet lahé Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peue hikmah geuboh nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulai uroe nyoe, peulajari kisah-kisah Nabi. Beuna kitab-kitab di rumoh, kitab-kitab teuntang kisah Nabi. Paleng minimal kitab Khulasah Nurul Yakin. Beuna di rumoh di kitab Khulasah Nurul Yakin. Oh, hanjeuet nyang bahasa Arab, cok nyang bahasa Melayu. Hanjeuet bahasa Melayu, cok nyang terjemahan. Teupeu na jinoe. Oh, hana gét paih, tanyong bak teungku jak beuet. Supaya tanyoe na ileumèe-ileumèe sejarah. Atau tanyoe baca kitab Imam At-Tirmidzi, baca. Imam At-Tirmidzi geupeugah kitab teuntang sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kiban fisik Nabi, kiban tuboh Nabi, kiban sejarah udép Nabi. Pakon? Supaya tanyoe cinta keu Nabi. Watèe geutanyoe ka cinta keu Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sibarang kasoe nyang cinta keupada Nabi, sungguh ureueng nyan beusama lôn dalam syeuruga. Mudah-mudahan keuhadiran geutanyoe malam nyoe di teungoh ujeuen nyang mulia nyoe geupeutreun keubeurkahan lé Allah Subhanahu wa Taala, dan insya Allah geutanyoe akan meurampok syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sigohlom tawoe tabeujaroe tameudoa, mudah-mudahan beurkah panjang usia geutanyoe mandum, geubri beurkah umu lé Allah Subhanahu wa Taala, dan gurèe-gurèe geutanyoe meunan cit geubri umu beurkah, geutem didik geutanyoe sehingga taturi Allah, taturi Rasul, taturi ureueng chik, taturi gurèe, taturi masyarakat, sehingga udép geutanyoe bahagia di dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ustazina wa li ustazatina wa li masyayikhina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya Allah ya Karim. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wahsyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa khatim lana minal jinni ma'al iman. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Amin ya rabbal alamin. Nyoe. uroe nyoe nyang jeuet lôn tuan sampaikan, wajéb lôn tuan dong di hadapan umi ayah abi nyang mubahgia, mudah-mudahan na manfaat. Jeuet keu ubat, jeuet keu peunawa, jeuet keu peulajaran keu geutanyoe dumna. Leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Mudah-mudahan na manfaat. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.